Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Efirde haberler, studiyada men, Fatime Seydametova çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Genç ekimler işsiz qalmaycaq. Georgiyevskiy adına tibbiyet akademiyasında boş iş yerleri boyunca yarmalıq keçirildi. Qırımnıñ havuzlarına tonnalarnen balıq yiberdiler. Sanat ve aqıl, QFUda qadimiy basma aletlerine bağışlanğan sergi açıldı. Qırımda baar bayramlarına azırlanalar. Qırımnı faşist basqıncılarından qurtarılmasınıñ 75 yıllığına ve Ulu Ğalebe bayramına bir çoq miqyaslı tedbirler azırlana. Bu aqta profil toplaşuvı vaqtında vitse-premyer, Vezirler Şurasınıñ apparat reisi Larisa Opanasük bildirdi. Это нужно не только для ветеранов, которых, к сожалению, все меньше и меньше, это нужно и для молодежи, потому что молодежи много тоже бывает на этих мероприятиях. Larisa Opanasük bildirgenine köre, 9 mayıs bayram tedbirleriniñ esas qısımları Aqmescitte Lenin adına meydanında arbiy tehnikanıñ sergisi, arbiy mezarlıqqa gül çemberleriniñ qoyulması, arbiy parad ve, elbette, Bessmertnıy polknıñ yürüşi kibi tedbirlernen ibaret olacaq. Bayram tedbirleri kontsert ve feyerverknen yekünlenecek. Standart ğarp tehnologiyaları, kütleviy añnen oyunlar ve zorluqnen deñiştirilgen akimiyet, inqilâpnıñ asılınen bağlı mahsus reportajımız. Meydan ve Berkut hadimleriniñ öldürmesi, böyle etip vatandaşlıqqa qarşı turuv başlay. Sahte inqilâp içün standart stsenariy. Ukraina, Gürcistan, Mısır ve Liviya, er yerde bir areketler, bir stsenariy, yani akimiyetke qarşı olğan teşkilâtlar, ğarp parasına yaşağan SMİ hadimleri ve ilâhre. Avropalı kelecek vade etile, yani demokratiya ve öz-özü qazanlıp başlanacaq bir oba para. Çalışıp oturğan prezidentten ise ille de vahşiy birisini yapalar, onı balaban habarcılıq, söz serbestligi yoqluğında, halqnıñ fuqareliginde qabaatlaylar. Ya zvertayusâ vostannye do Yanukoviça, do tirana, do diktatora, do vbivtsi! Koridor, koridor, robim koridor! Yanukoviç, zupınis! Mında belli bir meyil çıqarmağa mümkün, er bir inqilâp bir çoq basamaqlardan keçe. O, miqyaslı çıqışlardan başlay, onıñ neticesinde akimiyet vakuumı peyda ola. Ondan soñ cemaat fikiri meydanğa kele. Neticede resmiy akimiyet öz itibarını coya. İnqilâpnıñ ğalebesinden soñ çeşit taqımlar akimiyet vazifeni almaq içün küreşlerni başlay. Bir çoq devlet içün böyle devir grajdanlıq cenklernen keçe. Neticede akimiyetke radikal küçler kele, diktatura başlay. Soñra da keçmişteki nizam qayta. Mında Ukrainanı hatırlamağa mümkün. Olar da tek özlerine belli olğan Menlik inqilâbı ğalebe qazandı. Liderleriniñ episi biri-birinen qavğa etip çıqtı. Cenk kete, diktatura yendi, serbestlik yoq, er yerde degradatsiya ve yıqıqlıq. Tek soñki neticelerni beklemek qala. İnsanlarnı ayvan alına ketirip, resmiy devlet başını öldürmek, bu Muammar Kaddafiniñ öldürilmesi aqqındaki sözler. Böyle taqdir em Yanukoviçni, em Asadnı da bekley edi. Olar tek Rusiyeniñ mahsus azırlanğan küçleriniñ qarışqanı içün sağlar. Maduronı da öldürmege istey ediler. Suiqast Bolivar Milliy gvardiyasınıñ 81 yılığına bağışlağan tedbirler keçirilgen vaqıtında oldı. Neticesiz, amma inqilâpnı azırlağan rejissörlar öz maqsadılarına toqtamay keteler. Bu keresi qanı mında Huan Guaydo tökti. İş kontrastlarda qurula, iç bir sır qalmadı. Bir taraftan vahşiy prezident, digerinde progressiv ve aynı zaman ters soyu. Böyle hususiyetlerni yaşlar begene, olar da inqilâplarnı esas küçü ola. Aynı böyle yolnen Saakaşvili, Yuşçenko ve endi Guaydo çalışalar. Er bir memlekette tek ğarpqa uyğan namzet parlaq renklerde körsetile. Siyasiy areketler de kerek namzet ğalebe qazanmağance devam ete. Ondan soñ ise iş daa yengil kete. Er şeyniñ fiyatları köterile ve ayat seviyesi tüşe. Neticede, daa bir dane çetten idare etilgen devlet peyda ola. Amerika Qoşma Ştatları aynı böyle inqilâplarnen devletlerni yeñmege istey. Öyle etip, olar yañı dünya nizamını qurmağa ıntılalar. Tsvetnıye revolütsii vovse ne revolütsii, a splanirovannıye. Санкционированные государственные перевороты. Они делаются по известным методичкам. Еще Джин Шарп описал э, в своей известной книге способы ненасильственного свержения власти. И если э, проанализировать события цветных революций, то мы увидим одни и те же события, которые происходили и в Кыргызстане, и на Украине, и в Грузии, и в других странах. Используются одни и те же графические символы у, в оппозиционных партиях, используются одни и те же технологии по расшатыванию власти с помощью медиаресурсов, с помощью использования мнений э, лидеров общественного мнения, так называемых моральных авторитетов, используются технологии э, в виде страйков, забастовок, в виде использования карикатур, которые должны э, порочить честь и достоинство представителей органов государственной власти. На Украине это вовсе происходило дважды, в 2014-2005 году и в 2013-2014. Qırım er vaqıt dünya siyasetçileri taraftan büyük diqqatqa lâyıq edi. Bu kerçekten de öyle, çünki Qırım strategik müim bir region, faydalı platsdarm ve acayip dülber yer. Tartıp almağa isteseñ, klassik şekilde areket et, yani böl ve üküm et. Bu işke qırımtatarlarnı da qoştılar. Mında tek ultramilletçi ğayelerni doğurmaq ve diniy sektalarnı soqmaq kerek ve vesselâm, iş azır. İnsanlarnıñ duyğularında ve çoq yıllıq can ağırtılarında oynamaq, bu eñ tez şekilde cenk açmaq demektir. Belli olğan kibi, bu meselenen sıqı alda endi vefat etken senator ve Mustafa Cemilevniñ eñ yaqın safdaşı Con Makeyn oğraşa edi. Hatırlayıq, o 2004 senesi şahsen Qırımnı ziyaret etken edi. O vaqıt senator tek Cemilevnen körüşken edi. Bu işniñ neticesi olaraq qırımtatarlar birinci Meydannıñ iştirakçileri oldılar. Ekinci inqilâp vaqıtında ise bizler balaban belâdan tek bir adımda edik. Kiyevniñ meydanında Menlik inqilâbı dep adlanğan ükümet devrimi keçti. İnsanlarnı öldürüp ve Berkut hadimlerini canlarına suiqast yapıp, akimiyet başına sert ve istidatsız siyasetçiler keldi. Er bir devlet vatandaşlarınıñ güzel ayatqa aqları bar. Olar qanuniy şekilde sayılğan akimiyetke öz talaplarını seslendire bileler. Amma bu memleketniñ içki siyaset meselelerini, devletniñ iqtisadiy ya da içtimaiy problemleri başqa memleketniñ kirişmesine iç de sebep degil, çünki mında milliy duyğularda oynap öz qaidelerine zorlamaq ve neticede cenk çıqarmaq kerekmey. Şimdiki vaqıtımızda bizler bir şeyni ögrendik, suverenitet namus kibi er bir çarede saqlamaq kerek. Есть только один способ для государства уберечься от цветных революций – это отстаивание своего суверенитета, своей территориальной целостности и проведение независимой политики. На самом деле в мире не так много э, центров э, сил, где принимается решение суверенно и независимо. Российская Федерация – это одна из тех держав, которая обладает суверенным центром принятия решений. 2014 senesi çare tek bir dane edi, bütün qırımtatarlarnen tuvğan limanğa qaytmaq. O vaqıt bizler barışıqnı saqlap qaldıq, şimdi ise parlaq kelecegini yaratamız. Elmaz Ablakimova, Elvina Seitova, Vladislav Kravtsov, Millet içün. Açıq Qırım 8. Halqara turistler forumı. Bu sefer Qırımnı Çin ve Hindistan em de cenübiy çeteldeki vekiller ziyaret ettiler. Açıq Qırım 8 halqara turistler forumına hindliler, çinliler, abhazlar ve Rusiyeniñ bütün regionlardan kelgen musafirler keldiler. Çeteldeki musafirler Qırım turizm saasında olıp keçken innovatsiyalarnen tanış olıp, eki taraflama munasebetleriniñ ilerileycegine eminler. Это очень хорошая выставка. Мы собираемся встретиться с министром, чтобы обсудить вопросы взаимообмена туристами. Хотим отправлять людей из Индии в Крым и наоборот. Forum öz musafirhaneleri, turistik şirketleri, suvenirler ve servis aqqında ikâye etken Qırım iş adamlarını da birleştirdi. Наш сервис функционально готов к приему туристов из других стран. И мы видим, что владельцы отелей, коттеджей и квартир Крыма также готовы принять туристов из других стран. Сервис с каждым годом растет. Если в 2017 году все время обращали туристы на безопасность определенную, да, спрашивали, что что же внутри в вашем объекте, то в этом году больше уточняют уже про пляж, то есть какие-то уже такие инфраструктуры, то есть уже про безопасность меньше уточняют. Sergide musafirlerge tehnikiy irişmelerni de kösterdiler. Bugün turistik şeerlerde areket etmek içün elektromobillerni Qırımnıñ özü işlep çıqara. Мы предлагаем внедрить данный вид транспорта в курортных городах. А все иногородние машины, которые заезжают в курортные города и создают, ну, практически коллапс транспортный, да, вывести за пределы городов крымских, установить парковки, улавливающие перед городами, аккумулировать машины там, а вывозить уже людей и грузы внутрь курортных городов на подобном транспорте. Qırımlılarnıñ daa bir irişmesi saqatlar içün sanatoriyler. Olarnıñ vekilleri hastalarnı tek tedaviylev usulları aqta degil de, yañı ekzo-qaqaçnı da taqdim ettiler. Onıñ yardımınen arqa ve belkemik zararını körgen bir qaç hastalarnı tedaviylemege mümkün oldı. Последнее наше достижение. У нас находился пациент на реабилитации после спинномозговой травмы на уровне верхних отделов грудного, шейного отдела. И в течение 50 дней в амбулаторных условиях, используя 17 видов лечения, включая экзореабилитацию с помощью экзоатлета 1, мы восстановили двигательную активность. Человек приехал на инвалидной коляске, ушел собственными ногами. Delegatsiyalarnıñ vekillerinen Qırım yolbaşçısı ve kurort ve turizm veziri körüştiler. Öz nevbetinde Sergey Aksönov turistik biznes saasında olğan anıq tekliflerni közge alıp, leyhalarnıñ ömürge keçirilmesinde yardım köstereceginde söz berdi. Делегация побывает, то есть, на объектах размещения в Республике Крым, на объектах исторических, которых у нас, ну, огромное количество на самом деле. Ну, можно сказать, мы, если не самый богатый регион Российской Федерации по культурному наследию, то один из самых богатых. Более 1500 объектов Конечно, показано. поэтому есть что посмотреть на самом деле. Поэтому если у нас, а спрос, я уверен, что будет, если у нас будет возможность организовать, на мой взгляд, прямое авиасообщение, ну или круизное, тогда у нас сразу продвинется эта ситуация. Уверен, что появятся люди, желающие как и из Крыма, то есть побывать в Индии, так и вот индийские туристы, чтобы побывали у нас в республике. Açıq Qırım forumı 2 kün devamında aprelniñ 5 ve 6 keçirilecek. Enver Abliziz, Eldar Zaitov, Millet içün. Qırımdan mezun olğan genç ekimleri işsiz qalmaycaqlar. Potentsial iş berecekler yarımadamıznıñ bütün köşelerinden Aqmescitke kelip, olarnıñ regionında çalışmağa davet ettiler. Georgiyevskiy adına Tibbiyet akademiyasında zenaat yarmalığı açıldı. İntern studentlerge ne teklif etile ve Qırım aliy oquv yurtunıñ mezunları ne qıdırğanını mühbirimiz Ayşe Şulakova ögrendi. Tibbiyet akademiyası zalında adam pek çoq. Zenaat yarmalığında sanki bazarda kibi. Aynı sıralar ve pek çoq adam. Mında bugün eñ populâr mahsulat qıymetli iş yeri. Девчонки, приезжайте. Вы что, у нас новый аппарат КТ, цифровой стоит, новый аппарат рентген и новый аппарат КТ. Nur diagnostikası içün zemaneviy donatma, qoşma maliye, mesken kirası içün para ve dostane iş taqımı. Birinci sanlı Keriç hastahanesiniñ hadimi Maya Hujina endi böyle şaraitlerde çalışmaq içün akademiyanıñ altı mezunını işke celp etti. Керчь, город двух морей. У нас виден мост. Шикарно все. Посмотрите, посмотрите, какая у нас больница девятиэтажная. Посмотрите, какие у нас вот это полностью все отремонтировано. Это вот сейчас ремонт. По модернизации прошел ремонт. Шикарный везде. Seyitler rayon hastahanesinde ise mezunlarnı millioner yapmağa vade eteler. Tamam bu qadar para Zemskiy doktor programması boyunca ekimler içün ayırıla. Eger köyge çalışmağa kelseñ, daa dividendler ve qoşma maliye berile. Мы приглашаем терапевтов, врачей общей практики, семейной медицины, приглашаем хирурга, нужны анестезиологи. Ленара Махмудова soñki kursnı bitire. Kelecek zenaatını endi çoqtan seçti, lâkin nasıl yönelişte çalışacağına daa qarar çıqarmadı. Aqmescitte çalışmağa istey. Здесь каждый для себя может найти специальность, которую он хочет. Потому что везде есть места, вот как мы знаем, строится новая больница, да, Семашко на 11 километре, им тоже требуются специалисты. Роял Логманов kelecekte urolog olacaq. Endi dörtünci kurstan başlap Aqmescitniñ hastahanesiniñ dializ merkezinde çalışa. Мне это интересно, мне это нравится. Да, я действительно хочу быть хирургом, урологом. Это круто, я так считаю. Er yıl Tibbiyet akademiyası 500 genç mütehassısnı çıqara. İntern ve ordinatorlarğa potentsial iş bericiler yahşı iş şaraitlerini taqdim ete. Bazı yerlerde start içün yahşı kapital ayırıla. Сейчас на данной площадке порядка 30. лечебно-профилактических учреждений Крыма, которые заинтересованы в наших выпускниках. Şimdi Qırımnıñ hastahane ve şifahanelerinde sıq alda spetsializatsiya ekimler yetişmey. У нас, к сожалению, врачей в Крыму недостаточно. У нас средняя укомплектованность по отрасли порядка 70%. Вот, конечно, страдает укомплектованность именно в сельских районах, в сельских регионах Крыма. И мы вот сейчас разработали ряд мероприятий социальных, которые помогут нам эту неукомплектованность ликвидировать. Şimdi Qırım tibbiyeti yañı nefes aldı. Yañı tibbiyet merkezleri qurula, FAPlar açıla. Hastahaneler içün zemaneviy donatmalar satın alına. Sağlıq saqlav vezirliginde bu genç mütehassıslarnı devlet hastahanelerinde çalışmağa celp eteceklerinde eminler. Ayşe Şulakova, Akim Bekirov, Millet içün. MFC bölüginde yañı hızmet peyda oldı. Endi anda taksist olaraq çalışmaq içün ruhset almağa mümkün olacaq. Hızmet içün em uquq şahısları, em de şahsiy iş adamları muracaat ete bilirler. Yañılıq yardımınen insanlar 30 kün içinde ruhset, 27 kün içinde yañıdan resmiyleştirmek, 21 künde ise dublikat ala bilirler. Данная услуга распространяется на легковые автомобили, которые помимо водителя имеют до 8 мест. Оформить у нас достаточно легко. Вы приходите сюда с заявлением, с паспортом, с копией ПТС и другими ну, необходимыми документами. Допустим, это может быть договор лизинга, если автомобиль в лизинге. Срок оказания услуги составляет 30 календарных дней. Qırım suv anbarlarında plan boyunca balıq kirsetilüvi keçirile bir qaç tonna kiçik balıqlar açıq yaldavğa çıqtı. Bu işni bizim televizion taqımımız da közetti. Soñki beş kün devamında bu endi beşinci balıq taşığan araba. Bir dane böyle maşna bir buçuq tonna sığdıra. Şimdi o, 300 kiloğa qadar kiçik karp balıqçıqlarnen toldurılğan. Balıqlar zarar körmesin dep, olarnı mahsus borudan suvğa çıqaralar. Это происходит каждый год, потому что каждый год происходит изъятие на товарную продукцию и, естественно, необходимо восполнение этих запасов. Налаживается достаточно такая серьезная структура, как выпуск посадочного материала некоторыми хозяйствами. И вот в рамках взаимодействия между собой пользователь осуществляет зарыбление. Алексей Козлов iş adamı bu havuzda o 2013 senesinden berli çalışa. Bugün öz ellerinen ketirilgen balıqlarnı suvğa yiberdi. Bu yerlerde balıqlarnı östürip satmaq içün asraylar. İş adamlarınıñ sözlerine köre, bugünki balıqçıqlar küzde endi satılıqqa çıqarılacaq. В этом водоеме сейчас уже есть толстолобик белый был ранее зарыбленный, есть белый амур, есть тарань, есть карась. Каждый год мы, в принципе, поставляем товарную продукцию. Также приезжают рыбаки-любители, которые отдыхают здесь, которым нравится рыбалка. Balıqçıqlar asralğan havuz 80 seneleri Ğarbiy Bulğanaq özeniniñ yatağını deñiştirgende teşkil etilgen edi. Suv seviyesini mında bir qararda tutmağa tırışalar. Suv basqan vaqıtında ise artqaç suvnı Kalamit körfezine yollaylar. Наша отрасль рыбохозяйственная, она находится, скажем так, не находится, точнее, в состоянии стагнации, она развивается, она ищет новые направления, новые способы, новые методики, новые объекты выращивания, и мы потихоньку движемся вперед. Havuzğa balıqçıqlarnı daa bir qaç kün tolduracaqlar. Mında umumiy 10 tonnağa qadar karp balıqçıqları ketirmege planlaştıralar. София Шукурова, Руслан Минаев, Эльдар Заитов, Millet içün. Qırım Cumhuriyeti Cemiyet Palatasınıñ azaları cumaertelikke çıqtılar. İşler kontslager Krasnıy memorial kompleksiniñ territoriyasında keçirildi. Olar çiçekler qoydılar ve Qırım faşist basqıncılığı vaqtında qurban olğanlarnıñ ruhlarını añdılar. Soñra çalışıp başladılar. Tereklerni boyaladılar, çuqurçıqlar qazdılar ve quru otnı topladılar. Hatırlatamız, keçken sene bu yerde erikniñ Pissardi cınsını oturılğan edi. Мы теперь как бы ухаживаем за этими деревьями. До наступила весна, весенние полевые работы, вот мы их проводим сейчас. Будем окапывать, покрасим колышки, приведем это все в порядок. Qırım Cumhuriyetinde bilgili istimalcınıñ mektebi. Aqmescitniñ şeer memuriyetinde baar küz vaqtında qızdıruv mevsiminen bağlı federal leyhasınıñ yerine ketirüv meselesi boyunca oturış keçirildi. Müddet aprel ayınıñ ortasına qadar qoyuldı. Bu vaqıtqa qadar çoq qatlı evlerde bütün işler keçirilmek kerek. Çalıştırılğan mesken qanuncılığı kvartira saiplerine keñ aqlar bere. Umumiy toplaşuvlarda çoq kvartiralı evlerde bulunğan hocalıq ve turmuş problemaları boyunca qararlar qabul olunması mümkün. Есть акты весенних осмотров. Акты весенних осмотров надо начинать где-то с февраля делать, чтобы к 15 апреля у всех домов эти акты были уже сформированы. Saraylı Qıyat köyünde Rusiye Federatsiya Yustitsiya vezirligi Baş idaresiniñ alleyası peyda oldı. Yustitsiya vezirliginiñ hadimleri Qırım çamınıñ 21 fidanını oturttılar. Böyleliknen olar öz teşkilâtınıñ beş yıllığını qayd ettiler. Bundan da ğayrı olar faşist basqıncılarınıñ qurbanlarını añdılar. Olar böyle vaqialar unutılmağanı alda tekrarlanmaycağında eminler. Soñra beş yıl devamında olıp keçken muvafaqiyetler aqta söz yürsetildi. За пять лет удалось э, полностью э, подготовить э, всю документальную базу и все сделать для того, чтобы на территории республики заработало единое правовое пространство, а именно чтобы республика своими законодательными актами вошла в единое правовое поле со всей материковой Россией. Все это удалось. Yustitsiya hadimleri öz işini sevgenleri aqta aytalar, lâkin buña baqmadan büyük aves ile böyle tedbirlerde iştirak eteler. Для того, чтобы корешки не загнивали, нужно хорошо утаптывать ком земли вокруг и заливать его водичкой. Потому что если там попадет воздух, то корешки будут немножечко загнивать. Поэтому мы хорошо утопчем, зальем сверху водичкой, и им будет комфортно. Будете приезжать ухаживать? Конечно, в понедельник приедем поливать. Devlet stipendiyalarınıñ köterilmesini beklemek kerekmi ve köterilecek olsa ne vaqıt? QMPU esasında arbiy kafedrasınıñ açılması, bu meseleler Qırım müendislik ve pedagogika universitetinde senator Olga Kovitidinen körüşken vaqıtta baqıldı. Tafsilâtlıca Elmaz Ablakimovanıñ levhasında. Eksklüziv donatmalar, böyle aletler tek Qırım müendislik ve pedagogika universitetinde bar, Rusiyeniñ başqa bir yerinde yoq. Bu dizel yaqarlıqta yürgen arabanıñ modeli. Проявляйте себя. Это тоже правильно, это тоже хорошо. Soñ studentlerinen subet, universitetinde birinci keresi senatornıñ qabulhanesi açıldı. Gençler akimiyet temsilicisinen laqırdı etmege aşıqalar. Yaşlarnı eñ çoq meraqlarınğan ve kederilgen sualler seslendirildi. Bu suallerniñ sırasında arbiy kafedranıñ teşkil olunması ve stipendiyalarnıñ köterilmesi meseleleri de bar edi. Так вот, правительство уже сегодня предложило повысить размер студенческих стипендий в 2019 году. Сумма, конечно, общая по стране очень большая, прирост стипендий, но в процентном соотношении, я так думаю, что это будет где-то 1000, если на сегодня он у нас 1500, да, но я думаю, что он будет где-то 1703, а в 2020 году он будет немножечко еще повыше. Ну, я думаю, что к 2000 он где-то приблизится. Böyle cevap studentlerni qandırdı. Нас успокоили, конечно, что в течение 2019 года, если я не ошибаюсь, на 4,3% наша стипендия повысится. Это, конечно, все равно мало, как для студентов, учитывая повышение стоимости проезда, но все же мы рады, что государство слышит своих студентов и готово нам помочь и в этом тоже. Suallerden areketlerge keçtiler. Areketler de universitetniñ sanasında spektakl numayışı oldı. Universitetniñ prezidenti ve studentlerniñ çoq yıllıq arzuları kerçekleşti. Sanada Anton Çehovnıñ Maska adlı eseri numayış etildi. Seyirciler onı pek begendi. Sanalıştırmağa olğan satira gençlerge pek kelişti. Bu ise eñ güzel mukâfat oldı. Mustafa içün bu debüt. Bu bala teatr sanatınen tek bir yıldan berli oğraşa, amma öz işine ciddiyliknen yanaşa. Самое главное не сосредотачиваться на этих взглядах, потому что они немного отвлекают. Главное вживаться в роль, э, жить тем, что происходит на сцене, работать со своими партнерами. И, как по мне, это вот самое такое основное, главное. Ольга Ковитиди şahsınen bütün qırımlılarnı spektaklge davet etti. Достаточно э, яркое событие для республики. Я уверена, что эта постановка привлечет внимание студентов не только этого вуза, потому что а, сама подача материала была чрезвычайно интересной и прекрасная, блестящая игра актеров, которые являются студентами этого вуза. Я хотела бы сказать о том, что сегодня действительно праздник был подарен э, всем присутствующим, а были в аудитории э, не только студенты. Я хотела бы, чтобы этот праздник увидели все крымчане. Akimiyet ve gençler arasında qurulğan doğru munasebetler bu er bir devletniñ güzel kelecegine anahtardır. Elmaz Ablakimova, Ramazan Alivapov, Giray Abdullayev, Millet içün. Tavriya akademiyasınıñ eñ yaş fakulteti dört yıllığını qayd ete. Poligraf studentleri bayram tedbirine kelgen musafirler içün çoq şey azırladılar, zemaneviy yırlar ve külünçli oyunlar taqdim ettiler. İskusstvo i intellekt adlı sergide qadimiy basma maşinalarını kösterdiler ve master-klasslar keçirdiler. Tafsilâtlıca bizim levhamızda. Fakultet kününi qayd etmek içün studentler yahşı azırlandılar. Episi çıqışlar yüksek seviyede keçti. С каждым годом контингент студентов увеличивается, конечно, все большее количество ребят принимает участие в подобных мероприятиях. Дети с большой ответственностью подходят к этому вопросу, и, безусловно, педагоги участвуют в этом процессе, помогают ребятам, направляют их. И, естественно, дух факультета поддерживается благодаря именно таким замечательным концертам. Bir qaç daqqa içinde olar studentlik deviriniñ iş künlerini kösterdiler. Olar kursdaşlarınıñ ve ocalarınıñ sıfatlarına kirdiler. А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Yumoristik çıqışları mukâfatlandıruvnen ardı-sıra keçirildi. Studentlerge ve ocalarğa fahriy yarlıqlar ve hatıra bahşışları berildi. Sanada tek studentler degil de, ocalar da bulundı. Olar musafirlernen beraber deñiz uruş oyunını oynadılar. Korabl. İrina Kostenko bu fakultetni sekiz yıl evelsi bitirdi. Endi qız reklama ve neşriyat işi kafedrasınıñ üyken ocası. Когда я поступила на специальность издатель-редактор, я проучилась год, и я просто полюбила именно издательское дело и как раз излагать издательское дело. То есть поэтому, когда на тот момент наша заведующая кафедрой спросила, кто хочет работать преподавателем, кто бы хотел бы, и я сказала, что я. Daa bayram çerçivesinde kitap grafikası ve basma mahsulatlarınıñ dizaynı boyunca İskusstvo i intellekt adlı sergi de ötkerildi. İstegenler güzel işlerni köz etüvden ğayrı master-klasslarda da iştirak ete bildiler. Для всех желающих мы можем сделать вот такой вот блокнотик. Мы можем сфальцевать разные странички разноцветные, выбрать свой герб своего факультета, своего направления и сделать обложечку. Kelecekte bu studentler multfilmler azırlaycaqlar, kitaplar basacaqlar, reklama ve 3D dizaynnen oğraşacaqlar. Мы в информационном пространстве Крыма работаем 19 лет. В составе Таврической академии, в составе КФУ мы работаем 5 лет. Это самый молодой, самый перспективный факультет с самыми мирными, самыми благодарными профессиями. Это э, издатели, это графики, это художники, это полиграфисты, это издатели. Такой замкнутый цикл. Qırım haber poligrafik tehnologiya fakulteti Rusiyede yekânedir. O er yıl yüzden ziyade mütehassıs azırlay. Safiye Şukurova, Naciye İsayeva, Vladislav Kravtsov, Millet içün. Başqa ülkelernen nasıl etip iqtisadiy kârlı munasebetler qurmağa mümkün, nasıl usullar qullanmaq kerek? Bu ve daa diger müim sualler Qırım müendislik ve pedagogika universitetinde keçirilgen beşinci halqara iqtisadiy konferentsiya devamında yañğıradı. Mında Rostov-na-Donu, Nijniy Novgorod, Groznıy, Kiyev, Duşanbe ve Aqmescitten kelgen musafirler bar edi. Çeşit şeerlerden toplanğan rektorlarnı umumiy bir maqsat birleştirdi, bu da dünya çevresinde milliy iqtisadiy sistemasınıñ inkişafı meselesi oldı. Ценность любой страны, города, нации определяется количеством дорог, которые ведут к этому народу, к этому городу. За эти 25 лет вот доросли до такого уровня, что сегодня к нам ведут дороги разных городов, разных, ну, разных народов. Все-таки университет уже становится тем очагом культуры, тем очагом интеллекта, куда приезжают уважаемые гости. Universitette zemaneviy iqtisadiyatta eñ aktual mevzularda olğan doquz maruza yañğıradı ilmiy işler altı sektsiyada keçirildi. Netice bir, halqara işbirlik öz müsbet yeñişlerini ketire. Участники конференции по итогам ее реализации планируют выдать резолюцию, в которой будут сосредоточены практические предложения. Это вопросы глобализации, это вопросы, как вести себе, себе национальным экономикам именно в контексте тех глобализационных трансформаций, происходящих в мировом хозяйстве. Şimdilik bu malümatlarnıñ episi edi. Kelecek haberler programmasını qaçırmañız, biz ile oluñız.